Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bandicam'den nasıl video çekeceğinizi öğreteceğim. Öncelikle genel kısmından video kısmına geliyorsunuz. Ayarlara basıyorsunuz. Bu kayıt sırasında ses kaydı yapıp tik işaretini alıyorsunuz. Bu sizde VistaSound Wasapi olacak. Bunu mikrofon High Definition Audio Device'a işaretliyorsunuz. Sonra tamam'a basıyorsunuz. Eğer Bandicam'de sesiniz az geliyorsa ses işaretine sağ tıklıyorsunuz, playback device'a, oradan recording, mikrofona çift tıklıyorsunuz, listen'a geliyorsunuz, levels'a geliyorsunuz. Buradan desibeli ayarlıyorsunuz. Hanginiz deneye yapın desibeli. Buradan desibeli ayarlıyorsunuz. Buradan da sesi ayarlıyorsunuz. Ben desibeli full tutuyorum, sesi de full tutuyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu kadar kolay, bu kadar basit. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayın.